Mari kijing song Kok Kaham jotnono kaisa kok thai tini jotoni bagui no nango chwng borok wngui o swngcharo achaikha abo jotoni chwng saimano yakle chwng chini kwplaisa kaitono sini mankha baksa ba sini yako je jara sinijak rok chwng chini mokol bai swngcharno nasigo swngcharni kwbangma naithok nukthorokno chwng naisigo chwng mana muchungo tei chwng kwbangma chini yaklai chwng samung rok tango chwng chini mokol bai chaya samung rokno chwng nasikjak tongo haini bagui chini kaito chwngno tam phwrwngkha himale o jaga ang nono porikha nari mano o jaga kaito phwrwngna naima khe obo se Sumsogo Khiklaimani Kok tumungno khorokaswk ano poito khlai tongnai o cherai basrokni bere khorokaswkno Sumsogo Khiklaikhe a borokno totra holongdok kotorma khawai twijlango khiklairokma se hamkugo hini sa o jagao borokno Sumsogo Khiklaimani abo tei manwirok tongmani abo swngchani bagui bwswkse hamya abo hai wngmang tongano tamokhe abono khlainai borok bwswkse hamya sitrano o jaga naidi o jaga berem 18 ni eba berem T4 ni oro bwtang dog ni simi bwtang ayongo ang pori tongo hingke tabuk bwtang dogo sao tumungno khoroksa swk ano poito khlai tongnai o cherai basrokni bera khoroka swkno Sumsogo Khiklaikhe a borokno totra holongdok kotorma khawai twijlango khiklairokma se hamkugo romdi tabo kaitono poito khlai tongnai abo hai borok sia mane kaiton thanio bo sijak pia bo swngcharo bo sia amo hai borokno lama kororoi tongoi tongkha hingkha a borokno holongdok mane totrao holong kaisa khawai bono twijlango khiklairokma se hamo hinui sao borokno Sumsogo Khiklainai abo tei manwirok tongmani abo swngchani bagui bwswkse hamya manakhe romdi tabuk nwng kubuio himui tongo nwng kubuio himui tongo hinui a borok siwi tongo phiaba a borokno lama kororoi tlangnai a takhuk bo bwswkse hamya sitrano hinui sao abo hai wngmang tongano tamokhe abono khlainai borok bo bwswkse hamya sitrano hinui sao hake nini yakung eba yak nono Sumsogo Khiklaikhe abono tanchoi khibidi hinui sao chini mokol tho chwng kwbangma jagao swngchar aswk kotorma chwng nasikjak tongo chwng bera khere khlai tanio chwng dol bai tongthanio manui khwnui paithanio kwbangma naithok nuithok nuktanio chwng chini a mokolno chwng mokol bai nasikjak tongo chwng mokol bai nasikhe hingkhe chwng lup tongo hingkhe aboni bagui kaitor sana naima hingkha nini mokolno nwng control o tondi nini nasikmano nwng kepleng khe tonidi nini nasikmano bejo o ta khiklai di hinui samani kok hingkhe aboni bagui o jaga sao nini yakung eba nini yak nono Sumsogo Khiklaikhe abono tanchoi khibidi chwng chini yakno samung hamya rogo yak berajak wngkha chwng chini mokolno mokol chwng bejoa khe nasikjak wngkha abo hai tongmungno wngui tongkha hingkha kai chwng Sumsogo klai thangkha hingkha kai nini a yak eba nini yakungno kwrui khlaiui nwng sorgo o thangmasa hamkugo hinui sao o jaga tamsa yakung kongnui yak kongnui gwnangkhe thwiplaiya horo khiklai jakma se hamkugo hinsa o jaga khiklai jakmani slai nwng yakung kongsa eba yak kongsa kwrui khe mwthang jakma se hamkugo hinsa teisa no naidi o jaga sao hake nini yakung eba yak nono Sumsogo Khiklaikhe abono tanchoi khibidi yakung kongnui yak kongnui gwnangkhe nwng thwiplaiya horo khiklaijakmani slai nwng yakung kongsa yak kongsa kwrui khe mwthang jakma se hamkugo mane je yak nono sowui tlango hamya samungo je mokol nono hamyani tomungo nono khiklaio Sumsogo Khiklaio a mokolno ekherege khibidi a yakno tanchoi khibidi a yakungno tanchoi khibidi hinui sao nwng yakung kwrui asa kwrui khe yak kongsa kwrui khe mokol kolsa kwrui khe nwng a thwiplaiya a je tamnani horo khiklaijakmani slai nwng mokol kolsa kwrui yakung kongsa kwrui yak kongsa kwrui khe a mwthangjakmani se hamkugo hinui sao hingkhe abono kaitor sana naima hingkhe obo hai nwng nini a mokolno hamyao nwng nojor riui eba nasigui nini a mokolno Sumsogo ta khiklaidi nini yak abo hamyao no yak soton tlangkhe nwng aro ta thang nini yapri nwng himmani abo nwng kepleng himyaui bejao ta himdi hinui sao nini mokol nono Sumsogo Khiklaikhe abono ekherege khibidi mokol kolnui
गोनांखि मरकिनि हर खिख्लायजाकमानि सोलाय नों मकल कलसा करिखे मोथांजाकमानि से हमखोगो तामखे जों संसाराव बेराम ngui mano संसाराव chini yak koroi जों आसाय mano जों chini mokol koroi जों आसाय mano जोंनि mokol yasa koroi जों संसाराव जों tongui mano pheba a mokol koroi khai नों थैपानो नों आयं चुकना हावले nini a mokol teoisan manphinai nini a yak teoisan manphinai nini ya yakung teoisa manphinai gaboni bagi kaitor sananai mani hingke जों संसाराव गोबांमा बेजुआ लामाओ जों थांजाकतिंगो जों गोबांमा सामुं हामिओ जों याक बेराजाकतिंगो जों गोबांमा खलाइमाया सामुङाव जों खलाइजाकतिंगो आ जागानि हयते काइतर जोंनो यगै फाइदि आरनि हयते खाजागैता तंदि नि सामानि आबनो तिनिनि अकक थाइर इनके नरक अकक थाइरनो जाजागै तंका हंगांगाय नरक अ भिडिअ नो लाइक खलाइदि tei norok okok thairokni bagui comment o amen hinui sidi bara jara kaitoro phoito khlai tongnai rok tei norok ni takhuk songthani o video no mansa share khlai piri ridi aswk no hambai kaitor norok jotno hamari khlai ton hambai।